Тел ул милләттең рухи һәм мәдәни байлыктарының иң мөһиме. Һәр буын ошо хазинаны һаклауга, уны киләсәккә yetkерүгә үз тырышлыгын һала. Сибай калаһында 2 тиҫтә ел элгәре яшь ижадчылар конкурсына нигез һалу да тап ошо максаттан сыгып эшләнә. Уның башында туган телдең көсөн, кадерен, багаһын белгән каләм устаһы Таңсулпан Гарипова тора. Башкорт телендә, үз туган телләрендә иҗат итү, уның телде белүдең тәренәйтә. Чөнки иҗат иткәндә кеше телдең мөмкинлекләрен турында уйлана, эзләнә. Менә шул эзләнүләр башкорт теленең матурлыгын астындар балалар шулай эзләнеп дигән максат белән мин 2нче гимназияла түңәрәк астым, иҗат түңәрәге. Онда хатта минем үземнең ултырып уларга шөгыльләнер урным да булмады. Анан куып сыгарлар, монан куып сыгарлар. Мин үземнең шул 5-6 баламды яртып, хатта коридорда да шул эшебезне эшләй торгайнык инде. Шуннан соң монда 12нче мәктәптә мөмкинлек булды. Түңәрәк асырга, шунда түңәрәк астым тагыла. Шул 2 мәктәптә алып барды. Мин шул түңәрәкләрне, иҗат түңәрәкләрен һәм иң кызыгы 96 ел кар яумай, декабрь айы кар яумай. Без иҗат шул түңәрәктә йөргән балалар ултырабыз, тактала күмәкләп коллектив Худайдан кар һорап шигырь яздык. Коллектив иҗат булды инде ул. Уны бер худайта, икенче худайта, шун рифма эзләйбез шуга. Шулай итеп без Худайдан кар һоранык. Ул декабрьнең 6-һы микән? Декабрьнең 6-һы бугай. Кап-кара йер, саң, тудан. Шуннан иртәгенә карап, йер ап-ак кар менән капланган. Шуңа күрә бу ап-ак кар дигән баш астында, исем астында Сибай укучылары арасында, мәктәптәр арасында шигырь бәйгеһе үтә башлана. Һәм шул хәтем укучылар үзләренең фантазиян халдылар, улар һәрбер үзенең китабы менән катнашты. Китап эшләп алып килделәр бәләкәй генә. Исем кушалар, хүрәттәрен яһайлар. Хәтта шул хәтем уларның фантазияһы шәп балаларның бит хүрәткә аерым бүләктәр бирә башланы. Китаптың оформлениесен аерым китапны призлар булдырдык. Таңсулпан Хизбулла кызы башлаган изге эште Сибайдар шунда ук элеп ала. Иҗади сара тәүдә Сибай калаһы мәктәпләре арасында гына үткәрелеп, ап-ак кар бәйгеһе дип аталһа, адак ул төбәк, унан республика кимәленә күтәрелеп, Башкортстанның халык язучысы Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Таңсулпан Гарипова призына оештырыла башлай. Иҗади ярыштың даны елдан-ел киңрәк даирәләргә тарала, яңынан-яңа исемдәр аса. Быелгы конкурста Башкортстандың төрле район калаларынан береһеннән-береһе талантлы, үткер каләмле яшь иҗатчыларны йыйды. Минең сесен худы дигән түңәрәктә балалар шөгыльләнә, шулай гына башкорт теле әдәбияты дәресләрендә без балаларны иҗади яктан һәләтләрен үстерәбез. Бүген кемдә телләр инде? Талантлыгы Талантлы безнең бәләкәй класстардан алып иҗат итүче Башарова Илнара. Мин үземнең күңел хис-тойгыларымды кагызга язам һәм шул үземнең күңелемде кагыз аша күрһәтәм. Шигырь иҗат итәм. Илнара, нисә яшьтән иҗат итә башланың һәм нимәләр яздың? Мин иң тәүге шигырем 2нче класста язгайным. Бәләкәй сыйныфтарда укыганда мин хәтлем иҗат итми торгайным. Менә 6нчы сыйныфка килеп үткәнем, шунда иҗат итә башланым. Шуннан башланып китте. Бұл бәйгегә 2 укучымды алып килдем. Береһе 6нчы класс укучысы Котоева Алһыу һәм 8нче класс укучысы Хужина Гөлназ. Бәләкәй сыйныфтардан алып яза башланым. Үземне бу конкурска һөнәр өчен килдем. Мин үземне төрле юнәлештәрдә һынап карыйм. Әкиятләрдә язып караган бар, шигырьләрдә. Бу конкурска хикәя язып алып килдем. Ул хикәяләр туган тел турында. Туган телне белер кирәк, чөнки туган ереңдә яшәп, үзеңнең туган телеңне белмәү ул бик нык оят. Һәм ул үзеңнең телеңне югалтмаска, артабан да үстерергә кирәк һәм тырышып башкорт телендә укыр кирәк. Әйткәндәй, учалы кызларына быелгы иҗади бәйге зур уңыш алып килде. Проза, поэзия, журналистика юнәлешләре буенча 100-гә якын эш арасында уларның иҗады югары баһа алды. Шуны ла билдәләп үтер кирәк.
Конкурста күптән катнашып килгән Әбиялил, Баймак, Хәйбулла, Елайыр, Учалы райондарынан тыш Кырмыскалы, Ишембай, Бакалы, Октябрьский, Белорет, Стәрлетамак, Нефтекама ижадчылары ла әүдем булды. Гимназия үз канаты аттан алды. Үз канаты аттан алгандан һуң безнең эш күпкә җиңеләйде. Элек я бер мәктәп базаһында, я икенче мәктәп базаһында төрлесе үтә торгайны. Хәзер тик монда гына үткәс, эшләр монда килә, компьютердан эшләр киләләр. Монда эшләр алдан карала. Комиссия эшләй, 3 номинация бит шигърият, проза һәм публицистика. Шуннан беренче ел зона кимәленә сыкты. Шуннан һуң менә былтыр һәм быел республика кимәленә күсте. Хәзер Мәгариф министрлыгы үзенең грамоталарын тапшыра. Һәм география шул аркылы киңәйде. Менә әле шул хәтле эшләр, мотор эшләр килгән. Былтыр 44 бала катнашты менә шулай республика буенча булгас. Быел да бик күп балалар эшләрен җибәргәннәр компьютер аша. Шуларның 24-е баһаланырга лаек дип каралган инде. Башкортстанның халык язучысы Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Таңсулпан Гарипова призына оештырылган республика кимәлендәге конкурста тик башкорт телендә генә иҗат итүче укучылар катнаша. Әдибә билдәләвенчә, бәйгегә тәүдән үк шундай максат куелгайны һәм уның һөҙөмтәһе лә тус. 2 тиҫтә ел элгәре тап ошо яшь иҗатчылар конкурсынан канат алып, туган тел тәмен тойган бик күп егет һәм кызлар каләмгә ышаныслы тотынды. Әдәбиятһыҙ халык ул халык булып яшәй алмай, милләт булып. Ул иң ҙур күрһәткесе халыктың әдәбияты булу. Без үзебезгә алмашты, менә шул укучылар арасында әҙерләмәһәк, бүген шул турала без хәстәрлек күрмәһәк, ул әҙһәмле халыкка нисектер күп нәйләрҙе көтөп булмаҫҡа ла мөмкин. Бүген менә шул бигерәк тә менә башҡорт теле өйрәнеү, башҡорт теле мәктәптәрҙә уҡытыу проблемаларда булып китә бит инде ҡайһы ваҡытта. Шул ваҡытта балалар үҙ телендә ижад ителәр. Үҙ телендә образлы фекер туплайҙар. Образлы фекер эйәһе булырға тырышалар. Үҙҙәренең күңелендә булған аҡ ҡағыҙға төшөрәләр. Һәм әлбиттә был бөтәһе лә языусы, я шағир булып китмәҫ, ләкин улар телде яҡшы белгән, телдең бәҫен белгән, телдең ҡәҙерен белгән, шундай граждандар булыуына шик юҡ. Сибай гимназия интернаты нигеҙендә ойошторолған ижад байрамы быйыл да юғары кимәлдә һөҙөмтәле үтте. Башҡорт телендә ижад итеүсе йәштәр, уларҙы әйҙәүсе уҡытыусылар бер-береһе менән танышты, аралашты, тәжрибә уртаҡлашты. Оло ҡәҙәм оҫтаһы Таңсулпан Гарипованан фәһемле кәңәштәр алды, офоҡтарын асыҡланы. Шуныһы ҡыуаныслы, бөгөн заманыбыҙ ҡуйған төрлө ҡаршылыҡтарға ҡарамаҫтан, туған телебеҙҙә ижад иткән, күңелендә милли рух йөрөткән егет һәм ҡыҙҙарыбыҙ бар. Уларҙы ваҡытында күреү, дәртләндереү һәм күтәрмәләү мөһим. Ит китмәле талантлы балалар. Менә ошонда бит безнең бәйгеләрдә беренсе урында алған прозанан, менә хәтерләйем мин теге беренсе урын алған Миләүшә. Улар фән кандидаттары булып киттеләр, әдәбиәт белгечләре булып киттеләр. Улар менә хәзер ҡайҙа менә осрашыуҙарға барғанда, апай, мин һинең бәйгелә урын алғайным, һеҙҙең бәйгелә ҡатнашҡайным. Ундай егеттәрҙе, ҡыҙҙарҙы мин бик күп осратам. Улар БГУ-ла, Аҡмуллала, БГП-ла уҡыйҙар. Әлхәмдулиллаһ, шөкөр, шулар бит улар. Әйе, улар тимәк шунда, улар ниндәйҙер, улар уттан тоҡана тейҙәр бит инде. Уларда шул ваҡытта нисектер ижад осҡоно уларда дөрләй алған. Һәм артабан шул осҡонды улар алып китеп баралар бына. Теге, әле улар Прометей менән бәлки сағыштырып булмайҙыр, ләкин бөгөнгө тубырсыҡ эсендә ятҡан орлоҡтоң табит тотош, мөһабәт ҡарағас, ҡарағайҙар һаҡлана, уның сифаттары. Шуның шикелле бөгөнгө балаларҙың бәләкәй генә тип әйткән ижадында киләсәктә буласаҡ ҙур-ҙур яҙыусылар яталар. Әйтәм бит, әҙәбиәтһеҙ ниндәй генә уның сәнәғәте үҫешкән булмаһын, ул республиканың мәҙәниәте, медицинаһы бит, ләкин уның әҙәбиәте булмаһа, беҙ милләт булып йәшәй алмайбыҙ. Шуға күрә беҙгә бөгөн һәр ижадсыны һаҡларға кәрәк, үҫтерергә кәрәк. Гөлдөлә бит һыуҙар һөйөп үҫтерәбеҙ.
менә шул һыуҙар һиб үҫтергән гөл кеүек бит инде ул ижад кеше. Ваҡытында күрә белергә кәрәк, ярдәм ҡылыуҙа белергә кәрәк. Шуға күрә был бәйгенең уның роле бүгенге беҙҙең тормошобоҙҙа ифрат ҙур тип уйлайым. Мына беҙ генә түгел, мына әле Мәскәү буйынса ла литературный газеталарҙы уҡыйым да, улар Мәскәү тирәһендәге ҡалаларҙа, шунда биҫтәләрҙә шул әҙәби конкурстар, шулай ойошторалар беҙҙең һымаҡ. Балалар араһынан эҙләйҙәр, йәш һәләттәрҙе эҙләйҙәр. Бер уйлаһаң, 150 миллион рус халҡының былай да потенциалы ҙур. Улар бөгөндән уны ҡайғырталар, эҙләйҙәр. Беҙ шул эште, әлхәмдулилла шөкөр, иртәрәк башланыҡ тип уйлайым инде. Һәм ул ошо эш Сибайҙа, башҡорт гимназияһында хәҙер үҫеш алыуы. Берҙә теге ситтән килгән ниндәйҙер түгел, ул тәбиғи. Ул тәбиғи үҫеш осорон кисерҙе.